Matthai bung 5 cang 13 enak ah kan Bawipa in, "Nannih cu miphun kip hrangah cite nan si," tiah a ti. Nang cu mi hmuahhmuah hrangah cite na si. Jesuh ih len lai san ah khan Yikhetitra tivek an neih hrih lo ruangah siat lo ding ih sa le thil poimawh an kilnak ah ci hi an hmanraw ṭha bik a si. Zumtu nang le kei khal a siat reromi society, fellowship, kawhhran le pumpak nun remṭhatu dingah Pathian ih hmanraw ṭha bik kan si ti kha cingkeng ringring aw. Cite cu rawl le sa thawtertu a si. Zumtu khal midang nun caktertu le tungdingtu ding kan si. Cite cu midang hrangih cemral, zupral rero a si. A zupral paoh len a alnak a nasa sinsin. Zumtu khal kanmai hrang lawngah si loin midang hrangah nung ding kan si ih midang hrangih kan hman awk tam paoh len kan man a khung deuhdeuh. Curuangah nang cu mikip hrangah cite bangin na alnak suah ringring aw.